Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Hayat artinya hidup, maka mustahil mati. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik hidayah Allah. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Kita sampai kepada pelajaran tentang sifat Allah yang ke-10, yaitu hayat. Hayat artinya hidup, maka mustahil mati. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Allah Ta'ala hidup, kita pun hidup, tetapi ada bedanya. Kenapa bedanya? Allah kada mamatian, kita barataan cagarnya mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang akan merasakan kematian. Nah, jadi nang mustahil mati cuma Allah Ta'ala seorangan. Kaina di hari kiamat Israel gin mati. Jadi sadang aja amunnya malakal maut tuh mati. Sesudah mencabut roh berataan. Jadi malaikat Jibril dicabutnya, malaikat Israfil dicabutnya, matian berataan. Bahkan di antara nang tadudi karena itu itulah nang memang waktu itu berdoa supaya diakhirakan matinya. Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Itu doanya iblis. Jadi bahari iblis berdoa, Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, tunda kematian ulun sampai hari kiamat. Oh, itu iblis minta panjang umurnya kada elang-elang lagi, minta sampai hari kiamat. Qala innaka minal munzirin. Ikam ditunda ujar Allah sampai hari kiamat, dikabulkan Allah. Jadi itu termasuk di antara nang terakhir kena nang dicabut roh oleh malaikat Israel. Yaitu iblis sudah nang lain habisan, tinggal berduaan lagi nah. Berduaan lagi. Ujar Allah Ta'ala lawan Israel, wahai Israel, tuh ada saikung lagi tuh nah, nang belum mati. Cabut rohnya. Nampakakan penampilan ikam, muha ikam nang paling menakutkan. Kemudian rasa akan kepadanya kematian nang paling sakit. Nonnya pahabisan gitu. Inya rupa Israel dan rasa dicabut roh itu tergantung dengan keadaan masing-masing nang dicabut. Jadi ada nang rupanya bagus, dicabutnya kada sakit, itu artinya orang nang saleh, orang nang ahli ibadah.
Tetapi ada juga tadi nang seram, sakit benar dicabutnya, itu karena orangnya ahli maksiat. Semakin banyak dosanya semakin sakit, apalagi orangnya kafir, maksiat ulang, itu makin menyeramkan, makin menyakitkan. Jadi ini salah satu pelajaran dahulu gesan kita. Napa apa gawian kita wayah ini itu karena akan menjadi gambaran kayak apa kita bertamu lawan malaikat Israel. Jadi maksudnya amunnya hendak karena rupa Israel bagus, perbaikilah diri kita, rajin-rajin beribadah, buangi akhlak yang kada baik di dalam hati kita, seperti bakhil, seperti penyarikan, seperti iri dengki, seperti riya, takabur. Karena itu karena gambaran itulah yang akan nampak tadi di dirinya Israel. Jadi model-modelnya atau model kayak cermin, nang nampak di situ adalah gambaran diri kita sendiri. Jadi kadang Israelnya nang kayak itu modelnya tadi itu gambaran kita benar aja. Israelnya malaikat nang mulia. Bahkan ini rupanya bagus benar ketika menghadapi orang-orang saleh. Jadi jangan dipadakan Israel itu jahat benar, rupanya kada baik. Kada, itu nang mati itu nang kada baik. Amunnya baik nang matinya bagus benar rupa Israelnya, putih bersih, orangnya senyum cerah muhanya, kata-katanya lemah lembut. Assalamu alayka ya waliyullah, assalam yuqri'uka salam. Ujarnya kayak itu, assalamualaikum wahai wali Allah Ta'ala, Allah nang bangaran assalam, berkirim salam lawan ikam. Kayak itu tuh nikmat benar bila sudah kayak itu. Dan bahkan ditawarinya pian hendak mati dalam keadaan kayak apa, kada langsung dicabut, ya nang ada nang aku hendak berwudu dulu, aku hendak sambayang kena waktu aku sujud cabut hak, ada nang kayak itu tuh, ada nang aku hendak berzikir dulu menyebut la ilaha illallah, hanyar dicabut. Tetapi ada nang di tengah jalan menawar hendak bulik, kada kau ditawar-tawar lagi dicabutnya. Jadi tadi kisah iblis adalah waktu itu iblis ketakutan juga sudah lalu ini berada di tengah-tengah bumi, berada apa tadi di satu tempat kayak itulah, tiba-tiba aja datang Israel. Melihat Israel itu ya ketakutanannya, buka langsung karabang secepat kilat ke masyrik. Masyrik itu sebelah timur daripada bumi, tempat terbit matahari. Maksudnya hendak bersimpan ke situ, buka ketakutan. Tahu-tahu sesampai di masyrik sekalinya sudah ada Israel menghadang dahulu. Jadi tak laju Israel, buka pulangnya ke Maghrib. Maghrib itu tempat tenggelamnya matahari. Bebaya sampai di Maghrib sekalinya Israel sudah menghadang. Itu kada kawa hendak buka daripada kematian. Bukanya bermasuk ke dalam laut nang paling dalam. Anak bersimpan di situ, nang bilang kada ada nang kawanya makhluk hidup di situ. Di manakah laut nang paling dalam sekalinya apa? Sampai di situ Israel sudah menghadang. Dengan rupa nang sangat menyeramkan tadi, siap untuk mencabut nyawanya. Lalu akhirnya inya kada kawa lagi buka ke tengah-tengah bumi tadi, belukup di situ sambil kuriak-kuriak menangis ketakutan. Datanglah Israel, lalu dicabutlah, dirasakan dengan segala macam kesakitan, dikumpulkan seluruh kesakitan itu yang pernah dirasakan kepada makhluk itu, dikumpulkan dirasakan lawan iblis seorangan. Jadi kayak apa sakitnya iblis. Lalu tak tinggal seorangan lagi habis. Ujar Allah Ta'ala, wahai Israel, sekarang habis sudah berataan makhluk kecuali ikam lagi. Cabut roh ikam seorang. Kada kawa sekalinya Israel hendak mencabut roh seorang, kada kawa. Kayak itu tuh jadi penghabisan apa? Allah Ta'ala langsung nang mematiakan Israel. Disitulah kada ada lagi makhluk, tinggal nang berisian sifat hayat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disitulah terdetak kita menyadari bahwa kullu nafsin za'iqatul maut, seluruh makhluk ini akan merasakan kematian.
perkara utama kita. Kita nih kira-kira kada sampai ke situ, ya kalau lah kita nih kada sampai ke hari kiamat nang kayak itu tadi. Kita nih mahadang giliran aja lagi satu per satu. Lalu napa nang penting? Apabila kita nih barataan sudah mesti mati, kada kawa kada, nang paling penting sabuting persiapan. Nah itu aja tuh. Jadi nang kita pikiran napa gawian ko nih aku nih mesti mati, nang hidup tuh cuma Allah Taala aja. Tetapi kita ini karena mati bukan selesai. Mati itu bukan akhir daripada segala-galanya. Mati itu akhir daripada kehidupan dunia, tetapi awal daripada kehidupan seterusnya. Nang disebut kena dengan kehidupan barzakh. Jadi barzakh itu adalah sejak kita mati sampai kena hari kiamat. Jadi kena modelnya kita hidup dahulu sementara cuma alamnya barzakh, ngarannya alam kubur. Kemudian kena ada lagi hidup pulang, bangkit ngarannya dari dalam kubur, itu menghadapi hari akhirat. Kayak itu toh, walaupun akhirat itu kena bermula dari padang mahsyar, seterusnya kena menyubarang titian, nang selamat ke surga, nang celaka ke neraka. Kehidupan kita masih panjang. Jadi kesimpulannya tadi, waktu kita nang tersisa satu mat. Satu mat ini nang kada tahu kita nih lah. Cuma amun Nabi menyuruh kita kayak pegarang kita memandang nang kita kada tahu wa'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu wada. Artinya beramallah untuk dunia seakan-akan engkau hidup selama-lamanya, dan beramallah untuk akhirat seakan-akan engkau mati besok hari. Nang kita ambil nang kedua nih jodoh nang kita tadi nih cagar ke akhirat, kita nih cagar mati, berarti apa? Berarti kita perlu mempersiapkan gasan supaya kita di akhirat nyaman. Pamulaan urusan akhirat nyaman tuh maksudnya kita nih mulai bertamu Israel. Jangan sampai nang kayak kisah iblis tadi. Kita hendak Israel ini seseorang yang bagus benar rupanya. Kayak itu lalu ini datang, lalu mengucap salam lawan kita, lalu minta izin tadi memadahkan Allah rindu sudah hendak bertemuan lawan pian pang rindu jualah lawan Allah. Kita kata kawan apa lagi ujar kita liwar aku cintanya lawan Allah, siaplah sudah pian menghadap Allah, siap benar. Kayak itu kajakanya kawat tuh kita jangan nang indah tapi dikarasi orang sakit itu mati nang kayak itu nang ujar Allah Ta'ala, ujar Nabi kita menyampaikan man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Barang siapa cinta bertemu dengan Allah, Allah pun cinta juga bertemu dengan dia. Nang nyaman mati itu ketika Israel menawari itu pian siapkah sudah Allah hendak bertemuan, liwar siapnya, ayolah kasih aku dandaman benar sudah nang wa inna ilaihi rajiun, aku hendak benar sudah kembali kepada Allah. Nah apabila kita belum kawakai itu lagi tuh siapakan, karena bila ini belum kawakai itu karena dikarasi orang. Bilanya sudah dikarasi, nangaran dikarasi tadi bang kadangnya nyaman bang tabarubut. Rohnya atau mobil bepingkut benar kayak itu beragap indah ditarik, tapi dikarasi orang kada nyaman. Nang nyaman tadi sebelum ditarik orang jangan tuh belapas sudah seorang bahkan beluncak seorang nang kayak itu. Nang kita kehendak itu napa nang menentukan persiapan. Karena kita memang hidup diisi bujur-bujur dengan amal soleh. Amun nang kita kada ada persiapan, iya nang indah benar tadi itu belum siap aja lagi. Wah ya apalagi hanya siap. Anta masuk nang kedua kena nang waman abghadha liqa Allah abghadallah liqa'ahu. Barang siapa benci bertemu dengan Allah, iya nang kada hakun benar tadi mati itu. Abghadallah liqa'ahu, Allah pun benci bertemu dengan orang itu. Nah itu sakit maka kada kawa kada tada. Jadi kesimpulannya aja kita cagar mati barataan ya kalau Allah nang hidup cuma Allah Ta'ala aja. Jadi kita ini kada kawa menghindari kematian tuh kada kawa. Kalau ada obatnya napakah anti aging ngarannya, anti aging anti penuaan. Itu gasan diolesakan di muha bener aja itu kada kawa merubah umur kada kawa. Nya ada obat awit muda aja wainana make upnya bayar berapa ratus ribu kah tuh di salon kecantikan nang tuha kayak anom pulang kancang muhanya nih kulitnya
Itu kada apa-apa aja, itu penipuan benar aja. Ingatakan kada kawa mengurangi umur kita ubat-ubatan nang kakak itu tadi. Nang paling penting persiapan. Nang ma'aur-aur persiapan lah, nang ma'aur-aur persiapan lah, di antaranya benar masalah urusan dunia nah, urusan rajaki, urusan becari dunia. Inilah makanya kayak apa caranya itu supaya kita nih lebih banyak fokus kepada mempersiapkan gasan kematian tadi. Kada ta'aur-aur dengan urusan nang pina kada mau tuntung nah. Urusan macam-macam, urusan mencari harta, urusan mengurusi anak, mengurusi masyarakat, mengurusi kesehatan, ekonomi, politik, mau tambahan pulang. Saling banyakkan urusan-urusan, jadi seakan-akan karena kebanyakan urusan kada kaubar, kada sampat lagi kita nih hendak mempersiapkan gasan kematian. Padahal ini yang paling penting, dadah beribadat ini yang paling penting. Jadi kayak apa solusinya? Nah, jawabannya Allah sebenarnya sudah mengulahkan aja solusinya ketika Allah menyuruh kita persiapkan gasan kematian dadah. Masalah-masalah yang banyak solusinya diberi Allah Ta'ala. Ngarannya solusinya itu adalah tawakal. Nah, ini pelajaran kita hari ini. Nah, makanya tadi dalilnya wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Serahkan segala urusanmu kepada Allah yang hidup, yang tidak akan mati. Adapun nang hidup tapi cagar mati, kada kawa mau urusin nang kaya itu nang kebanyakan urusan. Tugas kita nang hidup dan cagar mati persiapkan supaya kena mati nyaman. Kayaknya bilanya sudah mati nyaman. Artinya tadi waktu kita tuh bertamu lawan Israel itu sudah bagus, insya Allah karena dikubur kita nyaman. Bilanya dikubur nyaman, kuburnya sudah berubah menjadi satu kebun daripada kebun surga. Ketika kita berdapat lawan mungkar nakir, kita mudah menjawab segala pertanyaan. Lalu nyaman di dalam kubur. Barang siapa nyaman di dalam kubur, maka nang seterusnya akan lebih nyaman. Itu sudah kaidah itu amang kada salah itu Sayyidina Utsman Ibnu Affan memadahkan ta. Ujar Sayyidina Utsman Ibnu Affan ketika menghadiri satu pemakaman. Ini ujar Sayyidina Utsman doakan nang ada di dalam kubur nih saudara kita nang hanyar masuk kubur nih. Mudah-mudahan kuburnya nyaman. Karena barang siapa di dalam kuburnya nyaman, maka nang seterusnya akan lebih nyaman. Tetapi barang siapa di dalam kuburnya sakit, maka nang seterusnya akan lebih sakit lagi. Nauzubillah. Nah, jadi penting benar kita nih memikirkan karena amunnya kita dikubur tuh sudah nyaman insya Allah karena kan ada di padang mahsyar karena makin nyaman lagi dapat naungan, dapat makanan, dapat minuman. Kayaknya itu ke surga ujung-ujungnya puncak nyaman lah di surga. Nah, tetapi bila dikubur sudah sakit di padang mahsyar karena dijemur orang panas betilanjang. Kayak itu bertahun-tahun kayak itu kemudian ujung-ujungnya karena neraka. Nauzubillah puncak daripada kesakitan. Ambilin kita paham kayak itu, ilah aku nang penting apa ada lagi umurnya. Ada tahu kita apalagi nang sudah tuha-tuha nang kayak ulun nih di atas 50 sudah. 50 lebih kayak itu aja sudah tah. Waktu guru meninggal ulun tuh umur ulun tuh jangan mengatakan gitu nah. Waktu guru meninggal tuh ulun berumur 40 tahun. Pas 40 guru meninggal. Jadi ulun menghitung itu aja. Bilanya guru hawal 13. Tadi kan kita hawal nangkap 13, berarti 53 sudah. Kayak itulah seterusnya tuh misal panjang umur kayaknya ada guru hawal ke 23 jarak kayak itu tah. Misal tahun berapa itu tah 10 tahun akan datang berarti umur ulun 63. Cuma sampai kadakah wallah alam kada tahu. Itu umur balik tak. Cuma mudah-mudahan panjang umur kita nih ya kalau Allah sehat badan diberikan Allah kekuatan karena kita merasa memang perlu lagi persiapan merasa akan kurang benar lagi persiapan. Cuma kisahnya tadi kayak itu tadi itulah apa yaitu kita supaya terus memperbanyak persiapan. Adapun nang lain-lain itu sarahkan lawan Allah. Itu dulu modal utamanya tah. Itu arti tawakal. Amun nang cagar mati mau urusin nang kada mau tuntung
sakit kepala kita dan kacau jadinya kena barataan. Urusin yang paling penting aja kita cagar mati kayak apa supaya mati nyaman kena seterusnya nyaman. Amun nang hendak mau urusin yang banyak nih sarahakan kepada nang kada bawa mamatian. Ya kalau lah siapa nang kada bawa mamatian? Allah. Dan itu artinya wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Serahkan sudah lawan Tuhan. Nya kada mati aduh saurang cagar mati umpat dia mau urusin nang kayu teh sakit kena kita saurang imbah biris kada urusan saurang cagar mati imbah mati pulang kada siap lagi dan tinggal kasakitan penyesalan nang berkepanjangan. Itu dahulu permasalahannya tuh. Jadi serahkan kepada nang kada mati. Siapa nang kada mati? Allah. Nah lalu damailah kita sudah jangan tapi dipikirkan lagi napa aja. Nah adapun kaina masalah usaha ikhtiar nanang sakadarnya itu kada bertentangan lawan tawakal tadi. Jadi bukan berarti tawakal itu kaina menghilangkan usaha ikhtiar. Karena usaha ikhtiar itu yaitu gawian awak. Itu pulang jadi napa aja maka tawakal toh lawan usaha ikhtiar kada bertentangan. Jawabannya karena usaha ikhtiar itu gawian awak, tawakal itu gawian hati. Kan itu permasalahannya kayak itu aja ingatakan nanti. Jadi kada bertentangan. Sekarang yang kita bicarakan nang bujurakan dulu nang di hati dahulu bujurakan. Nang di hati dahulu bujurakan. Dan bahwa kita sarahakan sudah sepenuhnya lawan Allah karena memang sebenarnya Allah Ta'ala itu bukan hanya bersifat hayat. Sudah kita pelajari nang beisian sifat kudrat inya, nang beisian sifat iradat inya, nang beisian sifat ilmu inya juga tak kumpulan ada kita kita ini kebalikannya. Nang lamah kita ya kalaulah nang tergagah kita tergagah itu lawanan iradat. Nang jahil kita tak kumpulan tuh di dalam diri kita tuh. Jadi sarahakan lawan nang inya nang salagi inya nang napa nang dikahandakinya terjadi inya juga nang kuasa bahkan napa tadi inya nang mengetahui. Tak kumpul aja di dalam hayat itu tak kumpul aja segala sifat-sifat nang lain atau karena bilanya hidup bukan sekadar hidup bener aja tetapi nya hidup dengan kekuasaannya, dengan iradatnya, dengan ilmunya, bahkan kena dengan sifat nang akan datang, dengan samanya, besarnya, kalamnya. Tak kumpul aja sudah. Sebagaimana orang mati hilang kena berataan anunya sudah mati kawalah mendengar, kawalah melihat, kawalah bepandir, kawalah bakahandak, adalah kekuasaan, adalah ilmu, hilang berataan di dalam hayat itu tak kumpul segala-galanya sudah. Jadi bukan berarti sekali lagi tadi kada boleh berusaha. Tawakal itu bukan berarti kada berusaha. Bahkan kena usaha dalam batasan-batasan tertentu disuruh oleh Allah. Nah, lalu laksanakanlah usaha tadi. Jadi bahkan ketika kita berusaha, nah ini adalah kan berusaha ikhtiar tadi tak, nang sama sekali kada bertentangan lawan tawakal. Tetapi bahkan usaha ikhtiar adalah bagian daripada melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ingatakan nanti jadi apa aja maka amun sudah tahu Allah Ta'ala disarahkan lawan Allah, kenapa maka masih berusaha? Jawabannya karena disuruh Allah. Bila disuruh Allah berarti bagian daripada ibadah. Bila ini bagian daripada ibadah berarti bagian daripada persiapan kita gesan nang imbah mati tadi juga. Dan artinya berpahala juga kayak itu berarti gesan di dalam kubur juga. Jadi bagusnya tuh kayak itu bila kita paham. Model kayak kita nih menuntut ilmu. Saat ini menuntut ilmu ini bagian daripada usaha ikhtiar. Di dalam hati kita bahwa nangkawa memberi ilmu, nangkawa memberi faham. Siapa nah? Allah Ta'ala. Jadi maksudnya ketika kita menuntut ilmu ini bagian daripada usaha ikhtiar. Tetapi pada saat nang bersamaan di dalam hati kita bertawakal lawan Allah. Nang kayak apa? Maksudnya tawakal lawan Allah yaitu kita sarahakan ya Allah pian aja nang kawa memberi ulun ilmu amun ulun saurang kada. Kayak itu juga guru nang maajar, kayak itu juga makalahan maajar memang tugas saurang tadi menyampaikan suruhan Allah Ta'ala juga, suruhan Rasulullah juga. Disuruh menyampaikan ilmu, tetapi kita tetap sambil bertawakal kepada Allah dalam artian kita kada kawa memberi ilmu lawan nang lain amunnya Allah Ta'ala kada memberi kada kawa. Jadi sarahakanlah lawan Allah urusan memberi ilmu, memberi hidayah, memberi petunjuk, bukan kita. Yang tugas kita tadi sekadar melaksanakan suruhan Allah sampaikan ilmu. Kayak itu aja dah.
Itu arti usaha ikhtiar kan ada bertentangan lawan tawakal. Jadi bertawakal serahkan sapanunya, bahkan kadang-kadang nang rasa saurang, nah ya nang kada bertawakal tadi rasa saurang nang bisa malah gagal, malah kada berhasil. Orang nang merasa pintar karena kecerdasan otaknya pada jakanya tahu siapa gerang nang beulah otaknya tah, siapa gerang nang beulah kapintarannya kan Allah juga. Tapi kan diingat rasa otakku nang pintar kecerdasanku, lalu aku nyata alim, nyata dapat ilmu, malah kada dapat apa-apa daripada ilmunya, artinya kada dapat manfaat, malah mudarat benar aja nang ada. Tetapi apabila kita merasa Allah Ta'ala nang kawa memberi ilmu, bahkan kena Allah nang kawa menolongi kita dengan taufik hidayahnya, kita kawa mengamalkan ilmu, itu arti hidayah dari Allah kan itulah nang ditunjuki Allah Ta'ala kan ilmunya jadi ilmu nang bermanfaat, tarang hatinya, melihat kebenaran itu sebagai kebenaran, melihat kebatilan itu sebagai kebatilan, sesuai doa kita, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Nah, lalu ditolongi Allah tadi pulang kawa memakai nang bujur, kawa menjauhi nang salah. Garing gitu juta, garing lalu kita bawa obat. Usaha ikhtiar ngarannya bawa obat lah. Melaksanakan suruhan Allah juga. Jadi amun niat kita bujur nih kenapa maka bawa obat Allah Ta'ala menyuruh. Allah Ta'ala menyuruh. Jadi amunnya melaksanakan suruhan Allah berpahala kada. Napa garang secara fikih itu hukumnya orang berobat, jawabannya sunat. Jadi arti sunat berpahala kada? Berpahala. Jadi duit kita nang keluar gasan nukar obat tah. Duit kita nang keluar misal bebayar tah nukar gasan besuntik, gasan ke dokter. Itu jadi ada nilainya kayaknya di sisi Allah. Tapi bujurakan niat kita pertama tadi aku berobat karena disuruh oleh Allah. Ujar Nabi kita, tadawaw ibadallah. Berobatlah wahai hamba Allah. Kemudian yang kedua pulang niat kita napa obat mudahan sehat disihatakan Allah, karena bila sehat kada lain gasan menuntut ilmu, gasan beribadat juga kesehatannya. Nah itu duit nang keluar kada sia-sia. Tetapi ingat pada saat kita berobat, hati harus tetap bertawakal kepada Allah. Jadi dua macam tadi, nang di luar berobat, nang di dalam bertawakal lawan Allah. Napa arti bertawakal? Yakin hati kita bahwa kada dan nang kawa menghilangkan penyakit kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu makalahan lah. Jadi jangan aduh ini obat harat, ini obat paten, larang benar, mesti waras. Kada dan nang kawanya menghilangkan penyakit kecuali Allah. Dan ada pun obatnya tadi disesuaikanlah dengan kemampuan keuangan kita. Antakana sedikit berduit ya ka puskesmas bener aja. Tapi amunnya pinata banyak nang talarang sedikit ka dokter, amunnya banyak lagi ka dokter spesialis, nah dan seterusnya toh. Nah, jadi kada jangan disalahkan juga, ada orang nang ka Surabaya berobatnya, ada nang ka Jakarta, ada nang ka Singapura, sesuai lawan kemampuannya. Ada kita nang kada mayo ya sudah ka mantri, ka bidan nang para rumah bener aja. Dan bahkan ada nang ka kios nukar obat biasa aja. Biasanya ada juga kada dapat duit sama sekali, cuma mamutik daun apa di higa rumah ya kalau lah daun kumis kucing ya lah obat napa itu obat kumis kucing obat apa sakit pinggang sakit pinggang ada nang salah dengar tuh sangkan seringot kucing bujuran ini daun aku aja tadi udah dengaran sambil bersandar tadi bunyi kumis kucing jagasan sakit pinggang, aku nya sesakit bawa ke rumah habis kucing gak ada bisa singut lagi. Ya, makanya dengarakan bujur-bujur. Usaha ikhtiar ya ini termasuk nang pinah heboh wainan ya masalah anu pengaranya lah imunisasi tentang ulun bicara akan tadaulah masih banyak aja lagi apa ngarannya pro kontra kayak itu tuh. Itu sebenarnya bagian daripada usaha ikhtiar juga kayak itu itulah, jadi masuk aja itu bahkan berarti kita masuk hukumnya minimal sunat tadi itu bahwa usaha ikhtiar tah.
bahkan bisa sampai kepada tingkatan wajib. Jadi kita jangan tapi ya menuai ini mau mendengar ini dengar itu macam-macam perkataan, bingung jadinya kita kayak itu. Bagi kita lah nang paling nyaman dulu adalah ini keuntungan orang nang beisian guru sederhana aja, jadi kita nih sabungul apapun gitu tah. Bila nya beisian guru nyaman. Napa apa takun akan lawan paguruan kita. Jadi misal contoh masalah imunisasi misalnya itu bagian daripada usaha ikhtiar juga. Guru bahari kayak apa garang? Jawabannya guru bahari sidin malah jadi model iklan imunisasi. Ya kalau lah lawan anak angkat sidin, ya cuma ulun kada ada lagi penggambarnya tuh beisian bahari ada tuh tersebar di mana-mana. Sebagaimana pian mungkin melihat gambar ulun di rumah sakit, boleh tak rumah sakit tuh ada gambar ulun di situ. Bahari guru kayak itu juga tuh di rumah sakit, bahkan di pasar-pasar ada gambar sidin manitisi lawan Said Ahmad tuh. Itu orang bahari sadia mulai sabaharian sudah kada mempermasalahkan imunisasi. Ulun mungkin sekitar umur 4 tahun lah, dan ulun masih ingat kan 4 tahun. Tahun 70 kada salah tuh sekitar itu tah. Itu pamulaan ulun disuntik ngarannya suntik cacar. Suntik cacar. Anang bahari jarumnya tuh dibanam. Jadi dibanam di lampu itu di anu nyar mungkin masih ada anunya nih, kunatnya nih masih ada. Tuh ulun umur 4 tahun tahun 70. Karena zaman bahari kan itu menyebar nangaran penyakit cacar nang di kapuh nih aja nih. Ini kada kahitungan lagi nang jar mama ulun tuh saben hari ada nang meninggal waktu zaman musim cacar tuh, dan itu sa Indonesia. Kan zaman itu tah. Lalu ada nang ngarannya napa tadi? Ada ngarannya obat imunisasi tadi anti cacar, itu barataan orang suka benar dengan adanya, dan sesudah itu kada terdengar lagi penyakit cacar ta. Jadi bagus kada adanya imunisasi tadi itu bagus. Imba itu kayaknya beberapa tahun kemudian ulun disuntik pulang, suntik kolera jangarannya tah. Jadi kada ada terdengar lagi. Oh ini nangaran kalau di dalam bahasa Arab bari taun itu penyakit nang menular nang matian saben hari berapa puluh berapa ratus matian gitu tah. Ini berkat nang kakak ini tadi ngarannya imunisasi. Dan ulama itu memfatwakan tuh di dalam kitab-kitab fikih untuk urusan obat, kayak itu tulah untuk urusan obat itu kada masalah seandainya bahannya najis sekalipun, jangan diksamakan lawan memakan. Jadi amun makan memang kada boleh nang najis kada boleh, ada masalah obat kada apa-apa. Itu jumhur ulama kayak itu. Kebanyakan ulama kayak itu memfatwakan najis boleh diolah obat. Itu aja, walau obatnya dimakan sekalipun atau disuntikan kada jadi masalah. Nang kada boleh itu dimakan, makan darah kada boleh. Ya kalau lah makan bangkai kada boleh. Kayak itu tah. Nah, kecuali ada sebahagian kecil ujar ulama, sebahagian ulama kayak itu. Apabila ada pilihan, ada nang najis, ada nang suci, maka wajib nang suci. Nah, itu cuma itu sebahagian aja jual pulang lah. Kada nang barataan jumhur ulama memandangkan at-tadawi bin najasati jaizun, berobat dengan nang najis hukumnya boleh. Itu seandainya najis, apalagi nang kada tantu najisnya juga. Kan kayak itu, jadi maksud ulun tetap aja kita mendukung aja kayak itu untuk nang imunisasi kekanakan kita dukung, itu bagian daripada usaha ikhtiar. Kalau di dalam Al-Qur'an ujar Allah Ta'ala wala tulqu biaidikum ila tahlukah, janganlah engkau menjatuhkan diri engkau ke dalam kebinasaan. Nah, itu asalnya adalah janganlah engkau biarkan dirimu terjatuh ke dalam kebinasaan. Artinya kada boleh kita mencelakakan diri kita. Lalu dari situ, dari ayat itu diambil kaidah oleh para ulama nang ahlinya, yaitu darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menolak, membuangi kerusakan itu lebih utama daripada mengambil manfaat. Menolak itu lebih baik daripada menolak mudarat, lebih baik daripada mengambil manfaat. Lalu dari sinilah pulang timbul satu kaidah lagi, al-wiqayatu khairun minal ilaj. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Nah, kayak itu kisahnya tah. Jadi asal-asal hukumnya tuh kayak itu. Kita nih garing, lalu berobat.
Amunnya kita berimunisasi lalu kada garing, itu lebih baik lagi. Amunnya sudah tahu ini penyakit berbahaya, lalu ada obatnya pada dahulu supaya kita jangan karena penyakit itu lebih baik daripada biarakan dahulu garing kene mbah garing hanya obati. Amunnya kau baik pada garing. Kayak itu sederhana aja kayak itu. Jadi itu asalnya tadi nangaran al-wiqayatu khairun minal ilaj, itu sepakat saja sudah berarti Anda bahwa memelihara itu lebih baik daripada mengobati. Memelihara supaya jangan garing. Jadi jaga kesehatan. Ya kalau lah jaga kesehatan tampulu balum garing. Itu lebih baik daripada ayo biar aja kena garing baubat, namanya mati dipatak ujar binanya kanya nyamanan bebandir kayak itu kada akal sehat ngaran itu orang akal sehat namanya kawah dijaga bagus dijaga. Itu kisahnya jadi ya ulun sendiri semalam ulun dijurungi surat dari kano di sekolahan tanda tangannya kan aja ini kadakah imunisasi langsung tanda tangan suntik aja ulun mudahan sehat. Ini amunnya kena nang mau huasannya atau macam-macam mau huasannya amunnya anak pian karena campak anak pian kena karena rubila ini bertanggung jawab lah. Kadinya tahu bang, nya buka nanya sudah anak, so kada bertanggung jawab tapi bisa benar mah huasannya orang berbahaya karena tuh najis napa apa kata tujuh benar memprovokasi orang. Cuma amunnya kena anak orang karena penyakit bang, napa habar? Bawa ke situ nih obat ya kan anakku kadinya hakun bang mau obat ya kan. Jadi ini pemerintah maksudun baik-baik sudah menyiapkan dananya 700 miliar lebih disediakan gasan seluruh Indonesia. Cuma gara-gara segelintir orang ini gagal karena program nang ini lalu jadi sia-sia nang demikian banyak padahal tujuannya kebaikan. Sambil nang para politik ini pangjoy lalu dipolitisasi kah ngarannya tuh jadi ada sentimen apa-apa kah ngarannya jadi kita kada memandang itu sabaharian kayak itu aja kita tuh lah sabaharian mungkin pian tuh mulai zaman sekolah sudah berapa kali juga disuntik kada ada masalah sabaharian ya kalah kenapa maka akhir-akhir ini dipermasalahkan benar apalagi nong pina kada tahu nong pina kayak alim benar masalah pasukan itu di situ dimasukkan anu babi di situ ditambah darah para penjahat apa-apa kok datang di mana ilmunya ini gak senang apa orang kayak ini kada paham juga coba jaka kada usah jadi dokter bujuran tahu ini kan asal bujur-bujur dengan pikiran tenang belajar di Google. Coba pelajari bujur-bujur dengan perlahan-lahan napa garang arti tripsin babi nang kayak apa garang di mana garang manaroh tripsin itu gasan apa garang itu cukup belajar di Google aja kan paham kada mudah menghujat lagi oh kayak itu kah fungsinya sekalinya tripsin itu memang ada dari babi ada dari sapi bisa itu fungsinya itu gasan memecah protein itu karena beberapa zat aku lalu dipecah salah satu daripada unsur di protein itu gasan makanan virus nang dilemahkan tadi. Kemudian medianya itu kalau nang apa ngarannya kalau nang campak itu tadi nang meslis bahasa anunya itu dikembang biakakan di telur ayam ya kayak itu tah. Adapun nang anu itu nang rubilanya itu di tambuni itu apa bahasa anunya Indonesianya tah plasenta manusia karena kan tambuni itu sabujurannya disitulah bahan makanan gasan bayi yang paling cocok gasan makanan kita makanan itu melewati tali pusat karena selama bayi 9 bulan itu kan kada kau makan apa seluruhnya jadi di situ tak kumpul nah di situ itu bukan tambuninya kayak nang disuntikan kada tambuni itu tempat gasan berkembang biak virus itu ya penyakitnya tadi diambil kumannya itu penyakitnya itu lalu dikembang biakakan lalu dilamahkan itu karena disuntikan supaya imun ngarannya daya tahan yang sudah diulah Allah di awak kita ini aktif karena ada cuma ini kada batah merusak karena sudah lama jadi tugasnya imunisasi itu gasan mengaktifkan imun pertahanan sistem pertahanan gitu jadi imun sistem pertahanan yang sudah diulah Allah juga di dalam tubuh kita membangkitakannya itu cuma ada juga salah paham kada perlu imunisasi jadi awak kita sudah diulahkan Allah nah maksudnya bukan imunisasi itu bukan maulah pertahanan membangkitkan sistem pertahanan yang sudah ada dengan kuman yang dilemahkan sehingga ketika datang penyakitnya sudah terbiasa langsung bangkit menolak. Amunnya kada diimunisasi bisa kayaknya kada siap lagi makanya itu nang terjadi penyakit cacar terjadi kolera terjadi polio terjadi campak
Kenapa maka itu? Jadi amunnya nang kadu perlu Allah sudah manukan berarti kada ada nang garingnya lagi karena setiap ada penyakit ada nang menolak ada penyakit nolak kada kayak itu kalau kenyataannya. Jadi ini bagian daripada usaha ikhtiar kayak ini penjelasannya nih. Amunnya hendak lebih jelas takuni dokter nang ahlinya. Cuma ulun tadi amun hendak kita secara kesehatan ya kayak itu secara kita orang awam nang bebungol aja tadi cukup guru menggawi sabaharian kita diimunisasi aja juga pulang macam-macam disuntik ulun ini kada kehitungan lagi anak ulun kayak itu juga pulang salawasan mulai di SD bilang bahwa kuriakan akan betangkapan guru-gurunya tuh biasa aja sudah sabaharian ya tak ada bermasalah wayah ini benarnya wayah ini makin banyak nang pintar bakomentar tapi kada bertanggung jawab apa-apa juga ayo nyana tanggung jawab amnya anak orang garing amnya kita sudah usaha ikhtiar ya kada kawal lagi ya kalau lah banyak ya ada nang beberapa ikon nang mati aja imbah diimunisasi aja habis umur tadi mati ya kalau lah kada kawa dari sekian juta nih kan sekitar 60 jutaan berapa puluh juta kan nang di lalu ada 1-2 kasus apalagi ujar pemerintah amanya pina ada misalnya panas-panas kejang sesudah lah kasih bahwa ke dokter siap aja menangani misalnya ada kasus nang di luar walaupun secara umum adalah jolun efek sampingnya daripada imunisasi kada ada efek samping bapak. Jadi amunnya ada nang terjadi itu mungkin marga penyakit khusus daripada pribadi masing-masing itu. Contohnya ketakutan lalunya begagah lalu terjadi kejang-kejang bukan karena obatnya tadi itu lebih kepada kejiwaannya bener aja. Hanya kada biasa disuntik melihat jarum suntik apalagi nang tukang suntik besi singot pulang misalnya. Jadi seram. Ada kan nang kejadian ditakutannya oleh kuitannya itu takutannya apa bilanya menangis ayolah kasih ada polisi ada kayak itu kisah baru jadi ampe menangis walaupunnya kada tahu ya polisi jadi pas biasanya bayinya bamula bakal mah aja polisi itu nampak bingung jawabnya tuh nang besi singot tuh polisi jangan jadi bilanya melihat besi singot bukahnya menangis pada satu hari waktunya bermain-main ada orang lalu besi singot bukah bener inya ketakutan waktu itu mamanya lagi mendedai tatapasan betapih mendadak aja nang mamanya langsung inya buat ke dalam tapih mamanya bersimpan sekalinya makin menangis kenapa zamannya kan menangis ma jadi sini ada polisi juga tuh kada polisi lagi tuh komandannya sama sekali tawakal tadinalah kita kembali pulang pelajaran kita menjadi usaha ikhtiar di awak di dalam hati tetap kita berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala berserah kepada Allah. Jadi masalah kena berhasil alhamdulillah, kada berhasil alhamdulillah. Karena kita sudah tahu pada dasarnya memang kada memberi bakas juga. Model kayak nabi kita ketika sidin berdakwah dengan segala cara berdakwahnya nih dengan segala cara kayak apa aja anuakan supaya orang beriman gitu karena maras karena sifat nabi itu kan yang utamanya apa sifat nabi itu kasih sayang itu sifat utama nabi itu rahmatan lil alamin bil mu'minina raufur rahim. Jadi ketika ada orang nang kada beriman itu nang ada maras saja kada ada kebencian tuh kada ada sari kada ada walau memusuhi sidin jadi mulai kayak kakanakan kada ada kakanakan dicatukinya kita tuh punya hendak menyuntikinya kada sari kita kada cuma maras bener aja gasan kesehatan ini marga kada bakal aja lagi makanya didoakan Nabi Allahumma diqaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi ketika ada nang kada hakun beriman aja sedih nabi kita cuma diingatkan oleh Allah taala diingatkan oleh Allah taala misalnya ujar Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ingatkan ikam kada kawa memberi hidayah Allah nang kawa memberi hidayah. Jadi serahkan aja wa ma alaika illal balaghul mubin. Tugas kamu cuma menyampaikan aja dengan terang. Jadi model kayak kita mengajar tadi ya sekadar mengajar benar aja sudah jangan terlalu terobsesi orang harus maasi lawan kita harus berubah. Itu serahkan lawan Allah.
Nah, kadang-kadang malah nang diserahkan lawan Allah Ta'ala ini karena sukses jadinya ada ketika kita merasa aku nang kawah malah gagal. Nah, kayak itu pulang diantara kehebatannya orang nang bertawakal tak. Kayak itu juga kena modal urusan becari aja kita napakah bohuma, kah berdagang kan apakah. Cuma ini sekadar usaha ikhtiar kita. Dan adapun hasilnya sarahkan lawan Allah. Dan bila ini kita sarahkan lawan Allah sekalinya mudah benar Allah Ta'ala mahasilakan untuk Allah Ta'ala memang maha kuasa. Tetapi apabila seseorang lalu dikarasi benar tak malah kadang-kadang gagal tadaga. Kenapa maka gagal? Ini kita ini panang lemah ini tadi lalu kada berserah lawan Allah. Makanya di dalam Al-Quran disebut wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Barang siapa bertawakal kepada Allah maka Allah akan mencukupi. Dua macam kebujurannya adalah masalah tawakal. Jadi kalau kita simpulkan tawakal itu di dalam apa? Jawabannya di dalam dua macam. Pertama di dalam menarik manfaat, yang kedua di dalam menolak mudarat. Jadi pertama menarik manfaat, yang kedua menolak mudarat. Nang usaha kita dua macam itu aja juga gasan menarik manfaat seperti misalnya tadi kita bercari supaya dapat duit ya kalau lah menolak mudarat tadi ya seperti kita bawa obat supaya hilang penyakit ya kalau lah nah kakak itu tahunya dua macam itulah menuntut ilmu ini bang bagian daripada namanya ini menarik manfaat ngarannya supaya kita dapat ilmu tetapi bisa aja juga pulang itu supaya membuangi jahil ya sama aja juga jadi punya dua macam tadi menarik manfaat menolak mudarat menarik manfaat menolak mudarat dua macam itulah usaha kita bilanya kada ada manfaatnya ayo kita cari kada berduit cari lapar parut makan nah itu usaha aja tadi awak garing bawa obat nah kayak itu aja kada tahu belajar. Nah cuma di dalam dua macam ini baik di dalam menarik manfaat ataupun di dalam menolak mudarat itu yang pertama kita pegang dahulu hati kita mesti bertawakal kepada Allah. Tidak ada yang memberi manfaat kecuali Allah. La nafi'a illallah. Dan tidak ada yang bisa menolak mudarat kecuali Allah. La dharra illallah. Itu dulu itu keyakinan hati kita amannya sudah kayak itu manfaat tuh macam-macam saling banyakan macamnya tuh kada kasambatan mudarat tuh saling banyakan juga macam-macamnya kada kasambatan juga jadi secara umum aja setiap nang kawa menghilangkan mudarat Allah Ta'ala nang kawa mengambil manfaat Allah Ta'ala. Nah lalu berarti kita berserahnya berpegangnya hati kita lawan Allah Ta'ala aja sebuting dulu nah lalu nang kedua kita memang disuruh berusaha berikhtiar tadi usaha ikhtiarnya disesuaikanlah lawan suruhan Allah juga jangan sampai tak salah. Nah di sini mahajatakan kepada ilmu terutama ilmu fikih ngarannya kayak apa caranya kita melaksanakan ini usaha ikhtiar nang bujur. Cuma mungkin lalu hendak ulun sampaikan juga walau usaha ikhtiar tadi kada memberi bakas. Tetapi ketika kita menjadikan usaha ikhtiar itu sebagai bagian daripada ibadah kita karena melaksanakan suruhan Allah Pak. Usaha ikhtiar tah melaksanakan suruhan Allah maka laksanakanlah sebaik-baiknya. Napa aja ketika kita berusaha laksanakan sebaik-baiknya jangan bebarang aja. Semampu-mampu kita semaksimal mungkin. Nah bersungguh-sungguh. Itu kalau di dalam bahasa Arabnya itqan. Jadi arti itqan itu mengerjakan sesuatu pekerjaan itu dengan serius. Kalau bahasa orang wah ini mungkin dengan profesional. Jangan bebarang saja. Kerahkan segenap kemampuan kita supaya ketika kita mengerjakan sesuatu itu sebaik-baiknya napa aja. Nabi lah kisahnya kayak ini menghadiri satu pemakaman sahabat meninggal lalu Nabi umpat menyembahyangan tuntung menyembahyangan dibawa ke kuburan Nabi mairingi lalu sampai dikuburakan lalu sudah tuntung dikuburakan lalu hendak bulikan orang ketika hendak bulikan itu Nabi menyuruh lawan nang tukang gali kubur ujar Nabi coba pang simpunakan itu rapiakan bujur-bujur
Jadi Nabi kada bulik rapiakan. Hanya masih ada lagi tanahnya tuh belum habis benar lagi tuh masih ada nang bahamburan rapiakan sampai rapinya dihadangi oleh Nabi, ditunggui oleh Nabi. Nah lalu karena Nabi nang menyuruh tadi lalu nang 2-3 orang nang anu kuburnya dirapiakannya lah sampai bagus benar sudah anunya tanahnya tah. Lalu jar Nabi kayak itu merapiakan merapiakan tanah pekuburan sabujurannya ajar Nabi kadada manfaatnya dan kadada mudaratnya bagi saudara kita yang sedang berada di dalam kubur. Artinya kadada pengaruhnya amun nyatakan orang baik nyamanlah di dalam kubur, amun takana orang jahat sakitlah di dalam kubur. Masalah rapi kada rapi itu sama sekali kada mempengaruhi ya kala. Nah tetapi kenapa maka Nabi menyuruh itu masalahnya kenapa maka amun sudah tahu kayak itu kenapa maka disuruh rapiakan. Ujar Nabi walakinnallaha ahabba idza amila ahadukum amalan ayyutqinah. Tetapi Allah Ta'ala itu katuju ketika melihat kita menggawi satu gawian, kita menggawinya itu serapi mungkin, sebaik mungkin, seprofesional mungkin. Jangan bebarang aja. Kan sampai nang tukang gali kubur tadata amunnya manggali kubur bagus-bagus rapi-rapi, jangan pina bepirut-pirut. Ya kalau lah ini pina di sini sagonal, di sini tahalus, di sini nyakadarata, bujur-bujur rapi-rapi kayak kotak bujur-bujur mano berapa kali berapa tadi itu dalamnya seapa bujur-bujur. Itu Allah sampai urusan manggali kubur ya tuh diperhatiin karena malimunnya kayak tujuh pulang rapi-rapi Allah katuju. Jadi secara umum tadi ini karena ini bagian dari ibadah di sini yang penting usaha ikhtiar. Walau tadi kelihatannya hubungan kita di dunia, gawian dunia, tetapi sebenarnya ini adalah bagian daripada ibadah. Bila itu bagian daripada ibadah, berarti ini hubungannya bukan dengan manusia, tetapi hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tampilkanlah nang terbaik, nang bisa kita kerjakan. Karena Allah akan membalas sesuai dengan hasil nang kita perbuat. Jadi kayak itu, jadi kadang orang mati juga kada tahu juga biar bahamburan nya kada apa juga, nya kada kau bawa ini bukan urusan lawan nang di dalam kubur, ini urusan lawan Allah. Nang sudah memberikan kita tangan, kawa kita memberi nikmat tenaga di tangan kita, memberi cakrupnya, memberi cangkulnya. Ayo kerjakan serapi-rapinya. Kan kayak itulah kayaknya kita mengerjakan apapun. Beta tapas misalnya aja pulang lah. Ya kadang asal ditapas tapi masih ada hirang lagi di gulu bajunya, dicium-cium bau katiaknya masih karasaan lagi yang kedua bapak juga aja nya abahnya kada dapat menciumnya. Ini bukan masalah lawan abahnya, ini masalah lawan Allah. Kayak apa kita diberikan Allah Ta'ala tangan, diberikan sabun, diberikan mesin cuci dan sebagainya. Bemasak kayak itu juga pulang-pulang. Kan jangannya beberang aja lapar tamakan aja. Aisyah baik-baiknya di pemasak dijaga apinya bujur-bujur ya kalau lah. Lalu lain kayaknya kualitasnya entah dasar nyaman masakan umanya belum betah aja abahnya di rumah. Guru baharibian lah ini pengajian terutama pengajian ibu-ibu yang biasa rasa kumpul tahu guru tuh malah jari biar nggak itu kegiatan bibinian itu ulun perhatikan sampai mahiris lumbuk mahiris bawang model kadang-kadang orang kenapa guru tuh maka sampai orang kayak itu aja diurusi rinci benar mandadar hintalo tuh kayak ini aja sih dari ampile bawa apa lumbuknya lumbuk nang hijau jadi sih buangi dahulu bikinya sampai bersih kan sampai gitu model taliti kayak itu tuh mahiris nang dihiris halus-halus jadi meracaknya kayak itu tuh yang diaduk bujur-bujur jangan sampai kena masin sabalah hambar sabalah ya kalau lah kakak itu tadanya bebarang aja tuh lain jadinya kayak nanti ini di sini kada ada rasanya di sini uyah ini lain hintalu dadar ngaranna ini uyah dadar kayak ibu juri lagi uyah uyahnya itu mah nabinya bebarang aja tadi Allah Ta'ala nih urusannya lawan Allah jadi bukan masalah punya biar aku rapi anunya laki kadang jangan mengharapkan pujian laki nang penting napa tadi lawan Allah segala-galanya kamu masuk aja kita mau urusi awak dah kita nih disunatakan mararap bulu nang tadi nang sisingot polisi tadi tuh mencabut bulu katiak pada orang kada melihat juga kalau nah tapi ini bukan masalah orang melihat kada melihatnya wah ya ini ada juga tuh nang dicabuti benar lalu belalun bebaju nang yokensi aja supaya dilihat ya, kita bukan masalah itu Allah Ta'ala nang katuju rapi Allah Ta'ala katuju bersih innallaha jamilun yuhibbul jamal urusan kita banyak lawan Allah
Urang kada mencium juga kalau katiak kita nah. Siapa nah pun mencium katiak urang. Katiak seorang aja kada tajam. Tapi kenapa maka diharumi katiak kita? Bukan supaya orang mencium katiak kita harum kada. Karena Allah Ta'ala katuju bersih, katuju harum, katuju. Jadi lawan Allah Ta'ala aja kenapa maka kita waktu mandi digusok awak bujur-bujur ya kalau lah tadi waktu berharap tadi dibersihi bujur-bujur bahkan ada nang belulur macam-macam tah itu yang penting niat kita untuk karena Allah. Jadi lalu rapi bersih jadinya kaina hasilnya tuh dilihatkan orang nang dasar baik dasar katuju juga manusia katuju beparak ya kalau lah jaka kayak makanan tadi belaluan payu aja dagangan pengernya suami anak-anak belaluan betah aja makan di rumah. Ada ini bahno kena nyarik laki kada makan di rumah anak kada makan di rumah saurang juga makanannya ini gangan uyah aja nang laki kena bilang uyah aja isinya. Ini maaf benar aja misal bener aja tadi ya kalau lah atau rumah tadi memberasihinya bebarang aja disapue uyuk ratiknya ke bawah tikar kaku kuliran mambuangi kayak itu tah. Jadi di bawah lamari, di bawah ranjang hibak, disapui ke bawah ranjang menyapui ratik. Sakadar nang penting kalihatan manusia pina rapi. Padahalnya bukan urusan lawan manusia, benar aja ngaran bersih, bujur-bujur bersih. Sampai di bawah ranjang gin dilap, nah aturannya ya kayak itu tenang bujur ta, di bawah lamari gin dibersihi juga, di bawah tikar dibersihi juga. Kada sareng nang hadang dilihat urang. Lain juga karena hasilnya nang katuju rapi, katuju bersih ta. Urang katuju juga kayaknya. Maajar tuh kayak tujuh tuh sama aja tuh ini macam-macam sampai tujuh karena maajar tuh kayak tujuh tuh dipersiapkan bujur-bujur maajar hasilnya lain juga nang bebarang aja maajar tah jur guru bari punya tas sarika aja artinya asal jangan baku aja itu tuh malah jadi kayak itu kan bari tah kadanya kadanya muridnya pintar kadanya nang berhasil di dalam dakwahnya kada berhasil di dalam pendidikan balain orang nang mutolaah dulu dipersiapkan dahulu rajin mendalami karena menyampaikannya pulang kada asal disampaikan kayak apa menyampaikannya dengan bijaksana nang ujar Nabi khatibun nas ala qadri uqulihim pandiri manusia itu sekadar sesuai dengan ukuran akal masing-masing memandiri kakanakan lain memandiri remaja lain lawan orang tua caranya ini nang anggaran kawat dipaham anggaran kawat diterima. Nah lain kan hasil dakwahnya tuh lalu ini kenapa makanya ini sukses berdakwah ini memang serius dia menanganinya profesional. Nah, ada naina kenapa maka gagal? Ingat pindah bebarang aja juga asal-asal bener aja. Nah, itu zahiran wabatinannya tuh artinya hatinya ikhlasnya dijaga kayak itu tuh. Jadi kesimpulannya tadi kenapa tawakal kada bertentangan dengan usaha ikhtiar. Cuma tawakal itu penting untuk diperhatikan karena kebanyakan sebahagian gitu aja lah sebahagian manusia itu usaha ikhtiarnya kancang serius tetapi tawakalnya lawan diri sendiri ataupun lawan nang lain ini nang kada bujurakan jadi pintangan usaha ikhtiarnya bagus tadi pas saja sudah tinggal tawakalnya jangan lawan usaha ikhtiar tawakalnya lawan Allah di bidang apa aja tadi telah jadi di bidang kesehatan kita bertawakal lawan Allah di bidang ekonomi kita bertawakal lawan Allah artinya bacari aja cuma nang memberi rezeki Allah di bidang pendidikan gitu juga walau kita sekadar mendidik anak atau apalagi beisian sekolahan sudah beisian murid serahkan lawan Allah. Nah, di samping kita tawakal tadi, cuma ada juga kebalikannya karena merasa mengira tawakal tadi di hati sudah nang ianya, lalu usaha ikhtiarnya bebarang aja. Nah, ini juga perlu juga pulang untuk dikoreksi, diintrospeksi, dibaiki, supaya bujur-bujurlah usaha ikhtiarnya belajar maksimal karena sebujurannya usaha ikhtiar itu bagian daripada syukur. Usaha ikhtiar itu bagian daripada syukur nikmat diberi Allah kita kemampuan. Nah, macam-macam diberi Allah, ada nang diberi Allah kemampuan becari. Tadi ayo becarilah bujur-bujur. Ada nang diberi Allah kemampuan maajarlah bujur-bujur. Ada nang diberi Allah kemampuan maubatilah bujur-bujur. Supaya sebaik-baiknya supaya pasiennya lekas sehat. Jangan bebarang aja, asal diberi obatnya bebarang aja juga, meriksanya bebarang aja juga. Nah itu kada bujur ngarannya tuh nih bubuhan kesehatan. Kayak itulah nang lain-lain di bidang nang lain-lain serius. Bila inya dua macam ini, nah kita kerjakan, usaha ikhtiar dikerjakan sebaik-baiknya. Niatnya karena Allah, pulang merasakan ini bagian daripada ibadah kita.
Walau bemasak tadi tuh lah, walau bemasak, walau bertatapas, jangan dikira itu bukan bagian daripada ibadah. Ibadah nang saling kenalan. Memasakakan anak, memasakakan laki, apa tadi bertatapas, menapasakan baju anak, menapasakan baju laki, itu ibadah nang luar biasa. Karena merasa tuh untung bener kena di akhirat. Termasuk basa sapuratik tadi, termasuk balap lantai. Anta masuk aja macam-macam lagi menggosok baju ya kalau lah malipati tatapasan ulun sampai jalan berataan aja nah supaya bagus-bagus kena rapi-rapi kayak itu tadi insyaallah ini jadi ibadah aja berataan kada ada nang sia-sia pekerjaan kita cuman yang penting niatnya bujur, jangan niatnya dunia. Jangan niatnya dunia tuh kayak apa? Aku aja rapi-rapi menggusuk supaya orang terpesona. Nah, jangan, bukan orang apalagi supaya laki orang terpesona. Nah, salam sudah niat. Itu marga niat benar aja yang salah. Jadi niat kita bujurakan kayak itu tuh Allah katuju rapi, Allah katuju bersih. Ya kalau lah man tatayyaba lillah ba'asallahu yaumal qiyamati warihuhu atyabu min rihil miski. Barang siapa berminyak harum karena Allah, mungkin tadi berminyak harum mulalah niatnya makalahan kena bujurakan bila berminyak harum tuh barang siapa berminyak harum karena Allah maka kaina di hari kiamat dibangkitkan daripada kubur awaknya itu lebih harum daripada minyak harum kasturi. Jadi keluar tuh padahal ada berminyak harum orang hanya di keluar di kubur datang di mana sampai berminyak harum kada ada minyak, cuma asli awaknya sudah diulah Allah lebih harum daripada minyak harum kasturi. Tetapi nang saikong sama aja juga berminyak harum juga wa man tatayyaba li ghairillah ba'atsallahu yaumal qiyamah warihuhu antanu minal jifati. Barang siapa berminyak harum bukan karena Allah karena dibangkitkan pada hari kiamat dari dalam kubur sementara tubuhnya lebih busuk daripada bangkai, haruk pada bangkai. Pada sama berminyak harum di mana nang membedakan niatnya kada bujur. Nang ini berminyak harum gesan nang haram. Berminyak harum supaya laki orang tadi tuh misalnya aja karena terpesona lawan aku nyaman karena aku rebut lakinya itu misalnya aja maka aku larang-larang nukar minyak harum ngarannya minyak harum si nyong-nyong. Nyawa ini ada nang larang-larang kan ulun melihat di pesawat kayak ini kok jualan minyak harum ada nang 2 juta 3 juta sawa betul tuh lah larang bener sekali. Cuma ya kan ada apa lah banyak berduit terserah aja tadi nang penting niat bujur itu tadi itulah bukan jadi nang kayak pagarang niat bujur kayak itu pulang tuh niat bujur nang karena Allah tadi tuh. Yang pertama bahwasanya kita mutabaah kepada Rasulullah. Nabi berminyak harum. Ya kalau lah jadi kita berminyak harum juga disuruh kayak itu. Dan kemudian orang nang harum itu malaikat ketujuh beparak. Jadi niat kita bukan menarik manusia ada. Aku tujuanku kada gesan manusia supaya malaikat beparak. Inya bilanya malaikat beparak syaitan kada beparak. Ya kalau lah jauh kena tak jauh syaitan malaikat bilanya beparaknya mendoakan minta ampun akan lawan kita. Jadi nang kakak itu nang kita harapakan ujar Imam Syafi'i man taba rihuh taba zada aqlah. Orang nang harum baunya itu akalnya akan lebih cerdas. Gitu. Jadi bagus pian amun hendak menuntut ilmu nih supaya pendapatan, supaya pemahaman itu bagus nampian mandi dahulu di rumah. Ulun kada nang menuduh pian kada mandi pang nela kadalah. Walaupun mungkin ada pang saya kong 2 ikong nang kada sampat. Mandi dahulu mbak itu kena berminyak harum gesan apa garang gesan kita juga supaya kita pertama nyaman ya kalau awak rasa sigar harum itu cerdas ujar Imam Syafi'i tadi kena pendapatan paham pengajian ini bano sampai tuntung tuh bulik ditakuni cucok napa nih pak oleh tadi aku sabigi kan diingat cuy aja kayak itu tuh jadi rugi jadinya pian bano ya, walaupun dapat aja pang pahala hadir dapat aja cuma kan namun sekadar pahala hadir aja aturannya sabigi barang dapat ilmu kayak itu tuh ada ya kalau lah napa kak kayak napa nih pak oleh ya ada tadi ya kisah polisi rami bener jangan nambah sabutingannya kisah polisi itu kada ada pak oleh lagi lah lawasnya ulun sajam lebih ulun bapander maka sabuting kisah polisi itu aja nang ingat nya kada berminyak harum tadi panggal itu jadi kada pak ingat kan nya berminyak harum karena ingat.
Lawan niatan kita napa supaya jangan terganggu orang nang parak lawan kita nih kiri kanan kita dengan bau awak kita ya kalau lah jadi aku berminyak harum hendak menutupi hanya kan walau sudah mandi tadi amanya sudah lawas kan bepaluhan kita berbau pulang itu sifat awak kita lah kayak itu sudah tuh diulah Allah ini kayaknya nang harum asli itu di surga. Nah, ada di sini wajar sudah tuh supaya kita jangan sombong nang katiak bebau tarapnya jagan kayak ini sudah sombongnya tuh jadi apalagi diulah Allah Ta'ala kawa ya Allah hendak maulah harum paluh kita nih harum bener kawa cuma sing haja Allah kan kada bebau juga netral bisa juga tetapi kan apa maka diulah Allah bau masam nang kayak itu nang kada nyaman bener itu kadanya nang bau masam lagi bang pangar kalau bahasa kita nyentang sing haja supaya kita jangan sombong diantaranya itu supaya ingat kayak inilah dunia dunia ini kada bagus kayak itu supaya kayaknya kita juga memilih kayaknya lebih nyaman di akhirat di akhirat itu harum nang palu harum itu cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja nang awak sidin kada nyamannya toh makin bepaluh makin harum awak Nabi kita paluh Nabi itu lebih harum daripada minyak harum kasturi Nabi kita biasalah ma'atar Sayyidina Anas Sayyidina Anas ini kan bahadam di rumah Nabi cuma bahano dibawa Nabi ke rumah Sidin supaya ke rumah mama jadi mama ini balaki sudah mamanya Sayyidina Anas ini balaki sudah kalahir entah anak Maliknya sarak sudah lawan Malik kawin pulang lawan seseorang jadi dibawa Nabi cuma pernah Nabi tak karena waktu pindah-pindah rame lagi Anasnya lawan mama jadi lalu Nabi istirahatnya aku 4 guring lagi Nabi lalu Nabi berapa tak guring mengaruh Nabi kita di rumah di tengah ruangan di rumah Sayyidina Anas dadata nah lalu mamanya Sayyidina Anas ini Ummu Sulaim itu melihat Nabi guringnya kadang baki pas angin kayak kita sini bang bahasa kan tapaloh Nabi itu titikaan paloh itu diambil sidin butol minyak harum lalu diparakakan ke awak Nabi tadi dihantai titikan paluh Nabi itu sampai karena kalawasan lantai tadi habisnya tahayut ke awak Nabi nih butolnya lalu Nabi tak merasa kalau tahayut lalu tabangun ada apa aja Nabi wahai Rasulullah aja ulunnya minta maaf sudah berapa kali ini bila pian guring ulun mesti ulun ambil paluh pian harum benar paluh Nabi itu ujar Ummu Anas itu kakawanan ulun tuh bingungnya karena kadeda minyak harum di kota Madinah ini nang saharum minyak harum ulun padahal ini rahasia ulun karena minyak harum ulun dicampur lawan paluh pian kayak itu paluhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi minyak harum nang biasa nang paling baik tak itu kalah dengan minyak harum nang biasa-biasa aja ampun Ummu Sulaim karena Ummu Sulaim bercampur lawan paluhnya Rasulullah itu di dunia ini kada ada kecuali Rasulullah adapun kaina kita bila kita masuk surga hanya kena mengalami nang kayak itu paluhnya orang di surga itu lebih harum daripada minyak harum kasturi cuma syaratnya tadi sebutin aja masuk surga dahulu namunnya nang kada masuk surga kada kawa jadi di sini pentingnya kita memperbanyak amal ibadah telah salah satu daripada amal ibadah yang bagus diperbanyak itu dalail jadi ini dilatih membaca dalail itu salah satu daripada peninggalan guru kita yang luar biasa apakah istimewaan dalail dibanding amalan-amalan dari guru yang lain telah walaupun bagus saja juga seluruh amalan dari guru bagus cuma ulun hendak masing-masing ada keistimewaan ulun hendak menyampaikan keistimewaan dalail daripada amalan-amalan yang lain itu sanadnya ijazahnya itu dari guru kita sampai ke penyusun nang Syekh Sulaiman Al-Jazuli itu barataan wali kutub itu hebatnya dan ulun kan ada menemui ijazah itu jadi guru kita tuh wali kutub itu sidin ambil daripada Said Amin Khutbi nang wali kutub juga Said Amin tuh ambil dari guru sidin nang wali kutub juga bersambung sampai Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli nang itu sidin itu wali kutub juga. Jadi berkatnya itu luar biasa. Jadi ketika kita mau walau kita ini kada wali kutub. Wali aja kada bisanya mengutup.
Tapi ketika mengamalkan itu nikmatnya ini aku mulai guru jadi ulun kada memberi ijazah lawan pian insyaallah sampai aja sudah ketika pian sudah nukar apa ngaranna itu di Al Zahra itu buku dalail itu ijazahnya sudah langsung aja dari guru kita ijazah ammah ngarannya ijazah nang umum kepada seluruh orang Islam. Sanadnya sidin ulun ini kada hafal cuma kan insyaallah itu ada ulun catatannya ta. Sidin mah ambil tuh dari guru sidin Said Amin itu bersambung itu kada ada nang kada kutub. Jadi itu ada silsilatul aqtab ngaranna tah. Silsilahnya kutub beratan itu hebatnya dalail. Jadi karena terasa nikmat tapi bukan sembarang amalan ini dalail ini amalannya wali-wali kutub dan kita alhamdulillah walau kita kada kutub tadi dan pembawahan cuma ke atasnya ini nah. Dari situ pulang ini bersambung aja tuh sampai ke Rasulullah itu luar biasa pulang enggak daripada cuma sampai secara zahir sampai kepada pangarang dahulu nang pangaran Sayyid Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli. Nah itu wali kutub tadi itu keistimewaan walaupun bukan berarti kan nang lain-lain kada diamalkan tetap aja nang lain diamalkan cuma ulun hendak memberitahu supaya kini bersemangat kita ketika membaca dalail ya kalau lah gitu diamalkan nyakawa sahizib kayak itu nyakawa dua ada apa tadi belabih kada apa bahkan nyakawa sahataman lebih baik lagi ya cuma latihan sahizib lah dulu baca sahizib itu baca doanya ya kalau lah kena isok sahizib pulang baca doanya. Wallahu a'lam. Jadi amalannya tadi inilah tawakal ya kalau lah sudah kena insyaallah kena akan datang sama